Y bueno, aquí están las fundas que les platiqué. Aquí está todo el set completo para el bombo, el tom, todo el otro tom y los 3 toms. Y funda de platillos. Y pues aquí básicamente están las funditas hermosas. Digo, las funditas, los parches. Que soy tonto, Aquí están los parches. Pues sí, son estos Remo lo Emperor Clear. Y pues son para todos los toms. Y ahorita se los voy a armar, los voy a poner para que vean. Tienen los parches de fábrica y unos muy usados. Así que pues los voy a estar usando para que vean cómo suenan. Y se escuche más o menos la diferencia. Ya que también le compré para los parches resonantes. Y también ya vienen en camino. Y pues bueno, ahorita la trama la ven aquí. Ahí pues solo va a ser ahorita para los toms. Pero sí, aquí está para todos los toms. Miren, watchen, está el 16, el de 13, el de 12, el de 10 y el de 8. Así que pues ya se la saben. Muchísimos likes. Ya se la saben. Yo ya estaré trayendo más videos. Qué bueno. Y pues las fundas, ayer se las mostré. Es lo mismo en todas. Y la verdad que están bastante súper chingonas. Y pues además, miren, camuflaje y toda la onda. Hay medidas, o sea, hay todo. El contacto también está ahí. Y también el contacto de los parches. Es un distribuidor de aquí. Ya que si le quieren pedir los parches, estos mismos, o muchísimos más modelos, están igual. Así que pues ya se lo saben. El contacto de los parches y de las fundas está en la descripción. Vayan a ver. Y díganos que van de mi parte. Y pues bueno, ahora sí, hay que hacerle la cambiación de todos estos parches, del 8, del 10, del 12, del 13, del 16. Lo más tedioso es echarle todos esos ahí. Así que pues bueno, vamos a ponérselos, pero antes vamos a calar para que vean cómo se escuchaba antes y cómo se escucha después.